Azul fell-awen, merḥba yes-wen, d tadwilt n 9 si tura alma d 12 n wass. Tzemrem ad d-tessiwlem ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44, gma-tneɣ Abdenur Abasan ad yerr ɣef yisawalen-nwen. Nekkni dagini akked Ccix Burebya ad yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Ccix Burebya, azul fell-ak, merḥba yes-k. Azul fell-am a Linda, axir, sslam ɛlikum, f wid i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa. Tanemmirt-inek. Dɣa imsefliden-nneɣ, ihi, bla leɛḍil, ar sin wuṭṭunen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44, nettraǧu isawalen-nwen s lferḥ d ameqqran. Asiwel amenzu di tedwilt-agi n tcerɛit, Karim, sigi si temdint. Lxir a Karim. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Merḥba yes-k. Ma kan ad seqsiɣ ccix ɣef yiwen ssual kan, ɣef bnadem qui prend la décision weḥd-s kan, telha neɣ diri-tt. D aya, wagi d ameslay. Tanemmirt. Semḥ-iyi kan, Karim, a Karim. Oui. Fi acu, yeɛni, la décision, deg wacu, yeɛni? Ad tiliḍ akid bien, umbeɛd l'échec deg lḥaǧa, u netta ur telli ara, umbeɛd il prend la décision, akka, weḥd-s kan. Tanemmirt a Karim, tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen, a Bassam. Ad nruḥ ar At Rrif. Kamal. Azul fell-awen. Lxir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef wayen akka txeddmem akkagi. Ay, yesselmek, merḥba yes-k, asteqsi-inek a gma. Nekk bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Ɣef wayen akka yellan umayen-agi di les réseaux sociaux. D acu yellan? Lɣebriṭ am akka sen-tugi warrac ad ẓallen di lakul. Icebba Rebbi d ayen lɛaliya, parce que nɛedda-d akk dinna, nɛedda-d akk ulac taẓallit di l'université, d'accord, tella la salle de prière, win yebɣan ad iẓal. Tanemmirt-ik a gma. Nefhem-d asteqsi-inek, dɣa ad d-yerr ɣef usteqsi-agi Ccix Burebya. Nesɛa asiwel nniḍen. Ṣaliḥa. Fell-awen. Axir a Ṣaliḥa, weltma. Di leɛnaya, je voudrais juste poser une question. Naɛam. I ccix. Ini, tayemmat ay inekkren yelli-s. D acu i d-ifka ccṛeɛ? Di leɛnaya-m. Ṣaḥḥit. Tanemmirt, waḥed lehna. Asiwel nniḍen a Bassam. Ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Tani kan Ɛebdennur ass-agi wakken ad d-yettarra ɣef isawalen-nwen. Allo? Samir? Samir? Allo, asella. Lxir a Samir a gma, aseqsi-inek? Aseqsi-inu, baba yeṭṭef axxam, netta i yettsewwiqen, tura yehlek. Yeɛya, ur ẓriɣ ara, netta toujours yebɣa ad yettsewwiq am zik, nekkni ccɣel taɛkumt bezzaf fell-as. Ur ẓriɣ ara amek, ma s-tt-nekkes, ad s-nini. Amek ara s-tekkseḍ, d netta i d-yettṣerrifen s idrimen-is, neɣ d kečč, neɣ d kunwi? Yiwet texriḍt-nwen, neɣ d baba-twen s idrimen-is i d-yettṣerrifen fell-awen? Fehmeɣ ara. Necrek akk akken deg yiwen uxxam, di dduks. Ccɣel akka yeɛya, netta iwad yuqbel ɛeggu-nni yeɛya akken. Tanemmirt. Weḥd-i lehna. Ad neṭṭef isawalen nniḍen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Karima? Allo, lxir. Lxir a Karima. Lxir a Linda, lxir a Ccix. Axir lɛafiya. Asteqsi-inem? Mačči d asteqsi, bɣiɣ kan ad hedreɣ. Anɛam. Bɣiɣ ad s-iniɣ, ma la yecfa fell-i nekkini d Karima, iɛawen-iyi yiwen n lweqt. Waqli tura ffɣeɣ ɣer lycée, bɣiɣ ad k-iniɣ, ad k-ibarek Ṛebbi, u ad k-ifk Ṛebbi di lxir di ddunit wala di laxert. Tɛawneḍ-iyi yiwen n lweqt, ma tecfiḍ fell-i a Ccix? Cfiɣ cwiya, cfiɣ. Lḥemdullah. Cfiɣ. A Ccix, ad k-ifk Ṛebbi, ncallah, lǧennet di ddunit wala di laxert, s teɣzi n leɛmer-ik. S teɣzi n leɛmer n akk imsefliden-nneɣ. Tanemmirt-im a Karima, ruḥ di lehna. Nesɛa asiwel nniḍen a Basal. Alo? Lhadi? Alo? Axir a Lhadi. Azul fell-awen. Merḥba yes-k. Asteqsi. Anɛam. Ma yili yiwen ur s-tefki ara yemma-s, wa yečča-t gma-s. Amek? Ma yili yiwen bnan yakk, après lḥeqq-is, nebna jmiɛ, mbeɛd yečča-t, yewwi kullec, yewwi-t gma-s ameqqran. Tanemmirt. Rnu, ma yili ass-a, yemma Pusin tefka-yasen yakk, nekkini tusma yettekka ara. Fehmeɣ-d asteqsi-inek a gma, tanemmirt, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen, ay d 26 12 90 41. Zuhra. Lxir a Zuhra. Lǧemɛa mubaraka. Tanemmirt. Amin. Mɣawla kan, sina Ccix, كيف أتعامل؟ Amek ara xedmeɣ une personne, j'ai l'impression ça, la personne-nni, xaṭer akken i s-txedmeḍ mačči akken. Ad neqḍu, ad nesseww, ad nessers, umbeɛd, en quelque sorte, terra-yi d ulac. Mačči lmeɛna-s teḥqer-iyi, tectim-iyi zdat warraw-iw, teqqar-iyi-d txedmeḍ ssḥur, tfekkeḍ imawlan-im, ṣafi, u daɣen ma yella tamɣart tettalas i teslit neɣ ala, ṣaḥi. Ula tamɣart tettalas i teslit, akka a Ccix. Tanemmirt. La nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, Nurdin. Alo. Axir a Nurdin. Ṣbaḥ lxir fell-awen, ṣbaḥ lxir a Ccix, ṣbaḥ lxir fell-awen dinna. Ruḥ lɛafiya. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix-nni, nekkini d axeddam ɛla kulli ḥal. Walakin xeddmeɣ s ṣṣfa, xeddmeɣ s tidi n kullec. Ccḍeɣ yiwet tikkelt, ccḍeɣ akkagi yeɛni, walakin d afqaɛ, afqaɛ ccḍeɣ. D afqaɛ, yesfqaɛ-iyi win ukud xeddmeɣ, ccḍeɣ. Alors, 2016 ar ass-agi, teqqim i ccɣel, la trace yeɛni, ttẓallaɣ, kul ass dɛuɣ ɣer Sidi Ṛebbi, rennuɣ lxedma n zzyada, walakin ccɣel tqelliqeɣ. Hada cwiya bɣiɣ ad nseqsi. Hada kan acu ara d-iniɣ. Ttseddiqeɣ, ayen i ttafeɣ deg ubrid, ttarraɣ i bab-nsen. Yeɛni, bɣiɣ kan ad kkseɣ ugur-agi, tqelliqeɣ cwiṭ. A Nurdin, ad k-id-iseqsi Ccix Burbiya. Semḥ-iyi, acu teccḍeḍ, tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ deg wacu? Wa, a Ccix, meḥsub ttawiɣ-d leḥwayeǧ, ccɣel d lmakla. Winna yettɛassa-iyi. Yiwet tikkelt txezzert tkeṛṛust i d-wwiɣ lmakla, yiwwas wwiɣ-d zzyada, ur t-id-wwiɣ ara nekkini iman-iw, fkiɣ-t i ixeddamen. Maɛlic. Walakin ccɣel, yeɛni, iḥettem-iyi ccɣel akka, acu ad d-iniɣ, nefhem, nefhem aseqsi. D axeddam ṣṣfa, bab n uxxam, ifka-yi laman, iḥseb-iyi am mmi-s. Iḥseb-iyi am mmi-s. Anɛam. Yeɛni, ccɣel akka, acu ad d-iniɣ. Xlas, nefhem. Ṣaḥa, ccix. Tanemmirt, dɣa ma ulac asiwel nniḍen, ad d-nerr ɣef isteqsiyen-agi, yella yiwen usiwel. Ḥusin. Salam ɛlikum. Axir a Ḥusin. Salam. Axir fell-awen, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt. Aseqsi-inu, bɣiɣ ad t-sseqsiɣ ɣef ugad-agi yejjamɛen akk lbid-agi n ccrab, ticercaqin-nni, tebyirt, tiqraɛtin znuzun-tent, taqriben xeddmen-ten daɣ les usines. Est-ce que ça d leḥram neɣ d leḥlal? Tanemmirt-ik a gma. Aseqsi wis sin, ma ulac uɣilif. Ɣelɣas ad-ini i uḍeggal. Ça fait longtemps, ça fait 10 ans ayagi ɛeddan. Asmi s-nniɣ fell-asen, tella weltma-s, ihejjem-d fell-i, yebɣa yiwet. Yenna-k ma kac akk men hadagi, belli terḍel-iyi-d, safi ass-agi yettqerb, qerb-iyi-ten-id. Safi nekkini, zdat weltma-s, ẓriɣ déjà belli reḍleɣ-as-ten, wala yenker-iyi. Yeɛni, bɣiɣ ad steqsiɣ akka ccix deg wannect-agi. Yenna-as la presse tella weltma-s mi s-tent-id-fkiɣ. Waḥed 10 snin-agi, mi s-nniɣ ussan-agi, yenker-iyi, yerna yebɣa yiwet daxel. Tanemmirt. Lakin ad steqsiɣ ccix-agi, ad d-yefk. Nefhem-d asteqsi-inek, tanemmirt. Tanemmirt-ik, dɣa ad d-nerr ɣef isteqsiyen-agi, sin ɛerḍen ad d-neṭṭef isawalen nniḍen. Karim, d asteqsi-ines, yenna-yak-id dɣa ɣef la décision, yenna-yak-id acu tenniḍ deg urgaz yettaṭṭafen ṛṛay weḥd-s, bɣir ma yella iḍerreb ṛṛay n wayeḍ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, lǧumuɛa mubaraka, ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin ṛṛeḥma deg wulawen, ad yekksen ccedda, ad d-yawin ccfa i yimuḍan di yal amekkan, ama di sbiṭar, ama deg yexxamen. U ad yerḥem Ṛebbi, ncallah, widak i yemmuten s ṛṛeḥma-ines lwasɛa. Ad iẓur Ṛebbi tagmat, ncallah, gar watmaten, gar tisetmatin. Ncallah. U ad d-ifk ṛṛeḥma gar tiyemmatin, gar ibabaten akked warraw-nsen. Ncallah. U ad d-ifk Ṛebbi ṛṛeḥma, ncallah, u lɣit i tmurt-nneɣ. Ncallah. Tamezwarut, yeɛni, yehder-d ɣef ma ilin sin, yeɛni, d imdukal, kagi, yeɛni, ma nefhem. Mbeɛd, yiwen yewwi une décision weḥd-s. Ama d-nini, yegzem ayen i ten-icudden, ayen i ten-icudden, ama n lxir, ama tmussni, kada, yuɣal weḥd-s, bla ma iḥewwes, balak, ssebba. Wagi yebɣa ad d-yini, yeɛni, yewwi une décision weḥd-s, yella deg wacu, axaṭer mi s-nesteqsa, yessefhem-d belli d ameddakel, yeɛni ameddakel-is, balak icukk di lḥaǧa, balak kada, mbeɛd il a pris une décision, ur ihedder ara akked-s, balak ad ibɛed ara sɣur-s, kada. Ini-d acu ad d-tiniḍ deg wannect-agi. Ma yella akka amek i nefhem, tura yiwen yezmer ad ixdem akka, ma yella yella ḥaǧa i iwala akka, u yebɣa ara ad isenqed mliḥ daxel, yebɣa ad teqqim kan akka tebɛed tagmat, merra, merra, maɛlic. Lameɛna ur ilaq ara yiwen ad iḍur wayeḍ. Azekka ad ihedder fell-as, ad d-isuffeɣ lesrar i yessen fell-as, atan ayen n dir, wagi d ayen n dir. Mais ma yella yebɛed akkagi merra merra, ddin ur d-yenni ara bessif ilaq ad teqqimeḍ akked yiwen akkenni. Tura yelha, ma yella ameddakel teqqimeḍ ur temmuteḍ akken. Xaṭer yella deg yiwen lḥadit anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: سبعة يظلهم الله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. Yawm lqiyama, illa amkan, yiwen umḍiq, amḍiq-agi ad yerr Ṛebbi sebḥanu kra n imdanen ddaw-s. Wagi tili-agi, ala tili-nni yellan. Nek لا ظل إلا ظله. Ala tili-nni yellan, wagi yawm lqiyama, bien sûr. Seg-sen, llan sebɛa n, yeɛni, lawṣaf, lewṣaf n imdanen. Llan رجلان تحابا في الله، اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Sin d imdukal, nnejmaɛen af udem n Ṛebbi, af lxir, af leḥmala akka yeṣfan, akkenni tella leḥmala n ṣṣeḥ, ɛacen akkenni, ttidiren akkenni, ddunit akkenni, arami wwḍen ɣer Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni, wa yemmut neɣ mmuten mbeɛd i sin. Wa d akkagi, u yella même yiwen n lḥadit nniḍen, anda Ṛebbi yawm lqiyama ad d-issiwel, ad d-issiwel akka. Ad slen imdanen, ad sen-inin anda llan widak-nni yesɛan leḥmala ɣef udem-iw. أين المتحابون في جلالي؟ Anda llan? Iwakken ass-agi ad ten-kermeɣ. Xaṭer wagi ma d-tiniḍ yiwen ul-is yeṣfa. Yeɛni, daymen yesɛa nniya ad ixdem lxir i umeddakel-agi-ines, leɛmer, yeɛni, igerra deg wul-is iwakken ad iprofiti neɣ iwakken ḥaǧa nniḍen. Ala, ala, wagi ṣṣifa yelhan, wagi. D tagmat ay yilin, mačči d gma-k, amek i qqaren, رب أخ لم تلده أمك. Yeɛni, ad yili d yiwen ay ibedden akked-k, yiwen ad k-iɛawnen, yiwen kada. Tagi telha. Ma yella yewwi akkagi lqarar, amek i yenna, ṛṛay, maɛlic, maɛlic, yeɛni ulac fell-as. Lmuhim, ur yeṭṭurru ara yiwen. D wagi kan ad d-nini. Kamal yesteqsa-k-id ɣef tẓallit i lakul. Wagi, yeɛni, yenna-d akka, c'est vrai, ula d nekkini asɣar-a, donc, ẓriɣ, yeɛni, la polémique. Mi yeqqar la polémique, c'est-à-dire, win yeqqar akka, wayeḍ akka, wagi, c'est une polémique i yeḍran, yeɛni, ama di tmetti, di la société, deg iɣerbazen, kada. Yenna-d acu ad d-iniɣ. Tura ma yella taẓallit, ulac win izemren ad d-yini, lɛebd ur tettẓallaḍ ara, neɣ kada. Ulac. Nekkni akked inselmen, Lezzayer d tineslemt, yeɛni, c'est acquis, c'est un acquis, c'est ancré, c'est tajaddit-nneɣ, taẓallit, ur yezmir ḥetta yiwen, yeɛni, ad d-yini. Yeqqim-d, ma tettẓalleḍ deg umekkan, amekkan, ad nhedder ɣef umekkan. Ama d-yini yiwen taẓallit, ula qqaren, acu ad neḥbes, ula l'émission-agi ur tt-ẓer ara, deg wadda s-yiwen-agi taẓallit. Personne ur yezmir ad d-yini annect-agi. Tagi ilaq ad iẓer yiwen, tagi ɛamud ddin. Taẓallit d kullec. Taẓallit tettawi-d ala lxir. Taẓallit c'est une relation gar amdan akked Ṛebbi sebḥanu, mačči akked imdanen, mačči d zzux, mačči ad d-aseɣ ad s-iniɣ yiwen ẓẓalleɣ neɣ bac ad d-wariɣ iman-iw. Tella di ukk ladyan. Iwdayen ttẓallan, imasiḥiyen ttẓallan, ibudiyen ttẓallan. Taẓallit c'est primordial, bal d winna i d iswi ɣef wacu i ɣ-d-ixleq Ṛebbi sebḥanu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ṛebbi yenna-k ɣef wacu i ken-d-xelqeɣ. Xaṭer taẓallit tesɛa un sens large. Ça veut dire ad tcekkreḍ Ṛebbi, tessineḍ keččini d kulci, d wagi d taẓallit, c'est ça. Donc yeqqim-d tura amekkan. Amekkan, effectivement, mačči kul amekkan ad tẓalleḍ deg-s. Izmer ad yili amekkan ur yezdig ara. Izmer ad txedmeḍ la marche. Izmer yiwen ad itteffeɣ, yiwen ad iffeɣ, yiwen ad ikcem. Ilaq-as aman, ilaq ad tettweḍḍaḍ, ilaq. Tura nehder ad nemsefham. Ilaq ttawil, quand même. Wagi, yeɛni, bac ad s-iqqar yiwen aql-i akked flan neɣ akked ɛellan. Nekkni qqaren akked ddin. Ayen i d-yenna Ṛebbi, ayen i d-yenna Nnbi. Neẓra li kul neɣ amek ikan. Ulac amekkan, yeɛni, spécialement pour ça. Faut mais quand même tezdeg ixuṣ, ad tafeḍ les sanitaires xuṣṣen, ad tafeḍ amkan anda ad tessirdeḍ ulac. Yeɛni, ilaq ad yili ttawil. Tis snat, taẓallit di leqraya tella, baɛd iniɣ di le primaire, ttɛellimen. Jamais yenna-d yiwen ɣef ayɣer. Ula d la ministre-agi, neɣ win i d-yusan avant, neɣ après, neɣ acu, nekk ur keččmeɣ ara bac ur tili ara l'amr politique. Ama nekk nehder kan min naḥiya ccerɛiyya. Llan des cours, akka, di le primaire, amek ad sekneɣ yiwen taẓallit. Maɛlic, ad s-ttɛelmeɣ cwiya, aqcic amecṭuḥ, ula d Ṛṛasul yenna-d: علموهم الصلاة وهم أبناء سبع. Nekkni ɛeddaɣ-d sinna, arraw ɛeddan sinna, yakk tɛelmed ka tṣurtin, kada, ur tura mazal akken. Mais sans ad nerr amkan-nni d lǧameɛ. Ilaq ad nefhem akka. Zemreɣ ad d-aseɣ, ad sekneɣ i warrac, ad sekneɣ akk amek ad ttẓallan, kada, kada, bla ma yenna-d yiwen, ula ɛemri d-yekker yiwen, yenna-yasen ɣef ayɣer. Wagi, wakken ad sekneɣ amek ad issinen, ça fait partie n programme n le primaire. Illa, ama primaire, ama monsieur, ama lycée. Mais ulac dinna, mačči ad yuɣal amkan-nni d lfawḍa. La, abadan. Atan nenna-d ilaq ttawil, ilaq amkan, ilaq kada. Ula Ṛebbi sebḥanu yenna-d d leǧwameɛ anda tili taẓallit ǧamaɛatan. Inek, Ṛebbi sebḥanu ilaq ad yizdig umkan. Ad yizdig, en plus, illa lǧameɛ, lǧameɛ ilaq. Tura ma yella kra imukan, exceptionnellement, ldit-tent ddula, akka, yenna-d wagi yefka-d tiseddawin, lɛibad meqqran, ẓran acu, kada, yettili akkagi, une dérogation, du recteur, ad t-ssenyin irkelli bac medden, axaṭer llan wigad ibeɛden, si ttasen, mara si twilayat, ma nniḍen, kada, ainsi de suite, xeddmen muṣallayat akkagi, wagi c'est toléré, yella deg, yeɛni di tseddawin. Ama primaire, neɣ CEM, neɣ lycée, wagi ilaq ad yili vraiment, mačči d l'anarchie. Ilaq ad yili ila ttawil, ilaq ad yili ila umkan, ilaq ad yili, axaṭer ukan ad timajiniḍ akka. On va imaginer. Akka, akka. Alors, aqcic-agi tura ad ikcem, yiwen ad itweḍḍa, wayeḍ ad iffeɣ, win ad ikcem ar la classe, wayeḍ ad iruḥ, wayeḍ iwweḍ en retard, wayeḍ kada. Acu yuɣal wagi? D l'anarchie. Yuɣal l'anarchie, lɛibada tettas-d iwakken ad tesqeɛd lumuṛ, mačči iwakken ad nernu ad nessexreb timetti-nneɣ. Sani, yeɛni, netmenna nekkni tili ara une polémique deg wannect-agi. Yeɛni, din netmenna. Pourquoi? Parce que teẓẓul yiwet neɣ teẓẓul ara. Tanemmirt-ik a Ccix, Ṣaliḥa. Wagi ilaq-as tadwilt, a Linda. Wagi ad yellan. Akka, thedreḍ-d axaṭer keččini d ccix, tesɣarayeḍ di lakul. Tesɣarayeḍ di lakul, di lycée, kada. Illa anda la lǧameɛ, quand truḥ ad tẓalleḍ, ukli, sans faire les problèmes. Akka, snat les casquettes i tesɛiḍ ass-agi, a Ccix. Snat, d aselmad di lakul, u daɣen d ccix n ddin, akka s wudem n ddin. Tanemmirt-ik a Ccix f usefhem-agi. Ṣaliḥa, tenna-yak, acu tenniḍ di tyemmat inekkren i yelli-s? Tura, tazwara, tayemmat ur tezmir ara ad tenker ayen i d-iffɣen s tasa-ines, ur tezmir ara. Teffeɣ-d si ṛṛaḥim. Ur tezmir ara. Yeɛni, balak terfa, balak merra merra tesserfa-tt, balak kra llan uguren, d irufan ad d-yini akka. Mais bac kan ad tenker, yeɛni, ulac win ay inekkren dderya-s. Ulac. Dagi, acu ad d-nini? Ad d-nini, Ṛebbi ad tt-id-ihdu, ncallah, ad s-tedɛu, d tayemmat, ad s-texdem lxir, ad taẓ ar ɣur-s, plus qu'il faut, ad d-uɣal lumuṛ, ad uɣalen lumuṛ ar umkan-nsen, ncallah. Ad temlal, amek i qqaren akkagi, tasa d way turew. Ncallah. Samir isteqsa-d, ini-ak, nella di dduks, k-iqqar baba, yella si zik netta i yeswiqen, tura yeɛya. Tura ur ẓriɣ amek ara s-xedmeɣ, k-iqqar, bɣiɣ lukan ad yesteɛfu, netta yugi ad iqbel tinna, k-iqqar, yerna yehlek, ur yezmir ara tura. Amek i ilaq ad nexdem? Wigad-agi d imɣaren n lbaraka, a Linda. Kini cfiɣ-asen-d amɣar ad yili yewweḍ 80 sna, mazal d-yettker ṣṣbeḥ, ad d-yawi ayefki, ad d-yawi aɣrum i uxxam. Cfiɣ-as-d umɣar-iw n taḥma. Akka, zik ad leswaq, ladɣa leswaq ad ruḥen f zik lḥal ad d-awin leswaq. Wigad-agi d imɣaren n lbaraka, akka ad d-nini. Ccɣel wulfen, wulfen, d lɛadda, ça leur fait plaisir, ma ffɣen, ad d-qḍun, ad ruḥen ad d-awin, d imɣaren n lbaraka. Nekk tura tafeḍ, c'est un jeune, yesɛan 18, 19, 20 sna, sini baba-s neɣ yemma-s, ruḥ awi wagi, neɣ ḍeqqer tursaḍ, neɣ awi-d aɣrum, ad yebdu ad yettcennif. Ad yettcennif. Yiwen ubrid, mačči daymen. Alors que imɣaren-agi ad tafeḍ daymen, daymen akkenni pendant des années, des années, d iseggasen, yawmiyen, jamais cetkan, jamais nnan-d ala. Llan a ccix imawlan daɣen-nni sɛan dderya, yerna ttcedhin akka ad ceyyɛen arraw-nsen. Ɛyan, arraw-nsen ttaɣen ara awal, d wid d-yettawin kullec. Exact, exact. Ɣef annect-agi, tura bac yiwen ad s-yekkes yiwen umɣar am wagi lbaraka ula qqara, effectivement, parce que d ayen iḥemmel, d ayen yebɣa, ilaq, au contraire, mi ara d-yeddu akked-s, mi ara d-yeqḍu kada indirectement. Ilaq ad yili ḥaǧa indirectement bac ur yettḥussu ara belli yebda ur yenfiɛ ara. Yella yiwen umɣar, a Linda, ttmagareɣ-t-id, yesɛa tura, ad yessiɣzif Rebbi di leɛmer-is, qrib 90 sna, ilul en 1930. Ileḥḥu mazal, ma s-iniɣ amek tettiliḍ. Ini-k, tant que mazal ḥwaǧen-iyi medden, aql-iyi bien. Twalaḍ acu d-iqqar? Tant que mazal, c'est-à-dire, je suis utile. Iḥuss iman-is belli atan mazal ad sfaydin yis lɣaci. Ad sfaydin yis lɣaci. Yenna-d, ma mazal-iyi akka, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ih, acu ad d-nini wagi? Amek ad s-nekkes ayen, netta yebɣa i wakken ad testafed uxxam, yeɛni s yis. Donc, yiwen ad yissin ad iruḥ indirectement. Ad iruḥ s ttawil, s tubat lxaṭer, s tubat lxaṭer, bla ma ifaq. Lhadi, inek, acu tenniḍ, yesɛa, netta akked watmaten-is, bnan, sin akin yiwen n gma-tsen yewwi alkulli amur ameqqran. Yewwi alkulli lebni-nni, netta ur s-fkin ara lḥeqq-is. Neṣṣeḥ, Karima-agi tessawel-d, axaṭer tani yelha ad nini kan, yeɛni, mi d-tcekker, mačči kan, parce que même tessawel-d ar dagi, bac ur tecfiḍ a Linda, parce que aṭas ayagi balak d tayeḍ i yellan, tessawel-d, c'était ḥaǧa n uxxam, akk akkagi. Donc, nɛawed ttawil-agi déjà n ṛṛadyu, nessawel-it, donc, ncallah ad iferrej Rebbi, ugad yesɛan uguren akka deg uxxam, ur yessawḍen ara wakken ad sɛun axxam. Lhadi yehder-d ɣef, yeɛni, daymen meḥyaf-agi i yettilin ɣef dderya. Yeɛni, tayemmat neɣ ababat ad yexdem meḥyaf. Yiwen ad t-yefk, yiwen ur s-yettak ara, yiwen yesɛa axxam, wayeḍ ur yesɛi ara. Wagi ansi d-ittas wagi? Ma d-as ad twaliḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ tiwaculin-nneɣ, nekkni ansi d-ttasen d acu-agi. Ttas-d annect-agi, ama d-tiniḍ belli llan kra n dderya ixeddmen aṭas n lxir i baba-s neɣ i yemma-s, donc azekka, ama d-tiniḍ baba-t-nni neɣ yemma-t-nni yettarra-yasen lxir. Yettbedda ar ɣur-sen, ixeddem la différence, la plupart akka. Win ur yettaɣ ara awal, ad yetbeɛɛed cwiya, ula d netta ad yetbeɛɛed, tella ssebba, tili ssebba deg wanect-agi. Yeɛni, nekkni di ddin, neqqar-d ur ilaq ara ad neṭṭef s les sentiments. Xaṭer ni winna ur yelli ara mliḥ mliḥ, yeɛni qerreb-d, donc ur s-ttakeɣ ara. Wagi ad s-fkeɣ parce que yuɣ-iyi awal, wagi ur s-ttakeɣ ara xaṭer yuɣ ara awal. Ur ilaq ara ad nekcem les sentiments. Axaṭer-nni ad mmten lwaldin ad d-ǧǧen ugur-agi gar dderya, gar watmaten. Atmaten-agi, ccḥani, lɣel, lbeɣḍ, nnḥes, lumuṛ akk i ndir deg wulawen. Ɣef wannect-agi kun ad nenṣeḥ daymen lwaldin, ur xeddmen ara meḥyaf, ula ma yella dderya-nni, ula ma ara kif kif akk. Axaṭer-nni tella taqsiṭ n Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, akked atmaten-is. Asmi Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam yella iḥemmel Sidna Yusef kter n wiyaḍ. Lameɛna yettḥewwis amek ur t-fiqin ara atmaten-is. Lameɛna faqen. Nnan-as, nnan-as, inna abana, baba-tneɣ-agi, atan iḥemmel Yusef-agi kter. Ilaq ad t-nenɣ. Wala amek wwḍen, wala lɣel, lbeɣḍ s anda yewweḍ, bɣan ad t-nɣen. Ibda xedmen-as tundar, yiwet tcerket anda, yeɛni, ḍeqqren-t ar lbir, amek i neẓra irkelli, walakin madam d lɛebd lɛali, Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, Rebbi yekkes-it-id sinna, yerra-t, yeɛni, yefka-yas amekkan, amḍiq, d nnabi. Wagi, tagi lqissa, ilaq yiwen ad yawi lɛibra, ad yawi iswi, le but-ines, acu-t, belli ur ilaq ara ad yili lferq gar dderya. Déjà, ma yella cwiya akkagi n lmaḥabba, atan ay yettḥussu. Wa ma baluk, yeɛni, ma yella d lḥaǧa as-tefkeḍ d taɣawsa, d idrimen, d axxam. Ur ilaq ara ad yili meḥyaf. Ula ma yella yiwen, yeɛni, iqerreb ar ɣur-k mliḥ, mi keččini eǧǧ-it deg wul-ik. Eǧǧ-it deg wul-ik, leḥmala-nni, lumuṛ-nni, eǧǧ-it deg wul-ik. Ma ad as-tefkeḍ, ilaq ad yili. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-t-id dagi, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ḥadit, amek yekfa-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ugadet Ṛebbi, xedmem leɛdel, ɛedlem gar dderya-nwen. Tanemmirt a Ccix. Zuhra tefka-d daɣen sin isteqsiyen, tenna-ak, acu tenniḍ, yiwen, mari ad ilin way gar-asen, yiwen ad iḥqer wayeḍ. Yeɛni nettat, vers la fin, taggara useqsi-ines iban, yeɛni d tamɣart ɣef acu thedder. Ɣef temɣart-is. Tenna-d à la fin, tefka-d asteqsi nniḍen. Iban, yeɛni tebda-d indirect, tekfa-d direct. Akka. Yeɛni tebda-d ur tebɣi ara ad d-tini anwa. Yak acu tettalas teslit di temɣart-is. Tura nekkni neẓra yiwet lḥaǧa, nekkni xaṭer-nni yewɛer ad txedmeḍ lxir n ṣṣeḥ, walakin tagi nesɛa nekkni un prototype, nesɛa yeɛni lmatal. Matal-nneɣ anwa-t? D Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnbi-agi xeddmen-as ccer medden, tt-ixeddem lxir. Xeddmen-as ccer. Mačči yesteɛrif acu s-xeddmen, Ṛṛasul yesteɛrif acu as-xeddmen ccer, tt-ixeddem-asen lxir. Yella lmetl ɣef kra n lmunafiqin i s-ixeddmen ccer. Yella ɣef uwday-nni i yellan d lǧar-is. Yella ɣef tewdayt-nni i yebɣan ad tenɣ, terra-yas ssem deg uksum-nni s-tefka wakken ad yemmet. Yeɛni Qurayc, s lekmal-nsen, kksen-as axxam-is, suffɣen-t si Mekka, rẓan, wwin akk acu yellan, nɣan kra n imeddukal-is. Et en plus, yenna-yasen: اذهبوا فأنتم الطلقاء. Yeɛni, yeẓra belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d Ṛebbi i yesselḥayen lumuṛ. Yeẓra, wagi i d ttawakkul ɛla Llah. Yeẓra belli d Ṛebbi i yesselḥayen lumuṛ. Donc, ma yella yiwen yeẓra belli d Ṛebbi i yesselḥayen lumuṛ, keččini ad tleḥḥuḍ deg ubrid n Ṛebbi subḥanu, tebda txeddmeḍ lxir, ad tettkemmileḍ. Yeẓra belli un jour, Ṛebbi ad ibalansi lḥala. Obligé. Ad uɣal taggara, c'est-à-dire la finalité, les choses, taggara, ad tuɣal daymen ar lmumen-nni. Fagi Ṛebbi daymen aṭas n layat ad tafeḍ: والعاقبة للمتقين. Lɛaqiba-agi, ar imusnawen wigi ifessren awal n Ṛebbi, qqaren d taggara. D'ailleurs, ma d-yenniḍ ɛaqab linsan, acu d lɛaqab-ines? D agerzi-ines, ukessar-agi akk kkaɛ. D taggara n tfekka. Ma teṭṭfeḍ akkagi seg uqerruy-is alamma d iḍarren-is, ukessar irkelli, agerzi si deffir, qqaren-as agerz, qqaren-as winna, qqaren-as lɛaqeb. Lɛaqab, si deffir-nni i mu neqqar lɛaqab. Lɛaqeb, taggara. U Ṛebbi yeqqar-d: والعاقبة للمتقين. Ay taggara ad d-tuɣal ar win yellan d lmumen. Xaṭer c'est pas une question, yeɛni, n ccher, neɣ n useggas, ala, yezmer 10 snin, ad d-tafeḍ Ṛebbi ibeddel lumuṛ. Ad tesfiqeḍ tagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akka. Akka i yella. Mekka-agi yellan ḍedd-is, tuɣal yakk tekcem ar ddin lislami. Wigad-nni yellan akk lli ffɣen i ubrid, uɣalen akk kecmen-d ar ubrid n ṣṣiraṭ lmustaqim. Wigad-nni imeqqraḥen-nni, kif kif uɣalen ssuturen s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken ad sen-isemmeḥ, asmi yefteḥ Mekka Lmukerrama. Safi, après 20 ans, 20 sna, lxir i ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣber-nni i yeṣber, ikemmel deg ubrid-nni, Ṛebbi subḥanu yefka-yas taggara. Ɣef wacagi, weltma-tneɣ Zuhra, ad tkemmel ad txedem lxir, ur tettwali ara ar lumuṛ i s-xedmen n dir, ur tettwali ara amek i tt-ttɛamalen muɛamala sayyi'a. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d wigad-agi icudden, yeɛni ɣur-wen tella lɛalaqa, tagi d tamɣart, tettalas, c'est vrai, parce que attan deg uxxam-is, tettalas d yemma-s n urgaz-is, tettalas fell-as, ad texdem lxir, ur texdem ara ccer, ad texdem ayen i tezmer, s nniya, u Ṛebbi subḥanu d netta i yettbeddalen ulawen. Ncallah. Nesɛa daɣen asteqsi, Lḥusin yefka-d sin isteqsiyen. Ini-ak, acu tenniḍ ma yella ulac uɣilif deg wigi tjemɛen tiqraɛtin-agi n ccrab, n tissit, u ma yella d leḥlal neɣ d leḥram, asteqsi. Asteqsi n Nurdin Dabura Linda. Nurdin. Ini-ak, d axeddam, ccḍeɣ. Ih, Nurdin, nekkini d axeddam, yeɛni d axeddam, yeɛni ixeddmen s ṣṣfa, d win yeɛni yettṣeddiqen, d win ixeddmen lxir, akka i ilaq ad yili amdan. Ddunit-agi axaṭer-nni d afaras n lxir, ilaq yiwen ad ixeddem yeɛni ayen yelhan deg-s. Yenna-d yiwwas ccḍeɣ, yefhem-aneɣ-d, yessefhem-aneɣ-d acu i yecceḍ, ça veut dire yewwi lḥaǧa, taɣawsa, ayen yeɛni ur s-d Ayen mačči d lḥeqq-is. D ayla-s. Yenna-d amek ixdem, tamezwarut ilaq ad ikemmel akkagi, وكل بني آدم خطاء. Ulac amdan ur yeɣleḍen ara. وخير الخطائين التوابون, d win yettuɣalen ar ubrid. Ini-ak d afqaɛ, ifqeɛ. Ifqeɛ, naɛam, ila ssebba, walakin xaṭa quand même, yewwi lḥaǧa mačči d ayla-s. Qqaren-ak mačči d lɛib ad teɣliḍ, Walakin d lɛib ad teqqimeḍ akken. ولذلك التوبة هو الإقلاع عن المعصية، neɣ iqlaɛ, ad tekkreḍ, ad tkemmleḍ, ad ttubeḍ. Ama lḥaǧa i ilaqen ad t-yexdem yelha, ad s-yini i wagi i s-yefkan confiance, umi yewwi rubbama sɣur-s, ama d lmakla, ama acu yewwi, ad s-yini ma yella yiwwas ccḍeɣ, bla ma yefka-yas directement acu. Ad s-yini smaḥ, ilaq ad tsemḥeḍ, axaṭer yezmer yiwwas ɣelḍeɣ, yiwwas kada. Yelha ad s-yini, xaṭer daymen win ay iɣelḍen ar wayeḍ, ad s-tiniḍ ima direct ar lɛulama imusnawen, ima indirect. Xaṭer ɣur-s i tɣelḍeḍ. Tura ad iruḥ ad itub am dinna, ad itub, oui, itub Ṛebbi subḥanahu, ad yesteɣfer. Wagi ilaq, xaṭer ixdem ayen n dir. Walakin ma yella tewwiḍ laman ar yiwen, neɣ tḍelmeḍ yiwen, neɣ tɣelḍeḍ ɣef yiwen, ilaq ad s-tiniḍ smaḥ. Ma yella yiwwas ɣelḍeɣ, smaḥ. Amek xeddmen imɣaren-nneɣ qbel ad ruḥen ar lḥeǧǧ. Ttruḥun ar widak-nni, ad s-inin ma yella neɣleḍ seg-wen, smaḥ, smaḥ-aneɣ, aql-aneɣ newwi-d nniya, nṣeffi lumuṛ. Si bac ad ikemmel akka, ad ikkes ayen deg wul-is, yiwwas, ma tella une occasion akkagi yella, wagi s-yefkan confiance, wagi ɣur i yella ixeddem, yewwi-yas taɣawsa, neɣ ad s-yini, yezmer ad yili yiwwas ccḍeɣ, ad s-d-yini akkagi, bla ma iprécisa-d exact acu, ad s-yini, ilaq ad tsemḥeḍ, axaṭer teẓriḍ dagi ddunit yiwwas i nettɛici, ad nuɣal ɣer Ṛebbi subḥanahu lmuḥasab. Aseqsi-nni n Lḥusin? Nnan-ak ttejmaɛen-d tiqerɛatin-agi, tura, wagi ad yuɣal d zzǧaǧ, zzǧaǧ-agi, ad xedmen s lumuṛ nniḍen, kada, ma yella d lḥaǧa xedmen s leḥlal, ulac walu fell-as. Axaṭer d zzǧaǧ, ad t-id-tjemɛeḍ, ma yella d lḥaǧa ad txedmeḍ leḥlal, ḥlal. Ma d lḥaǧa ad txedmeḍ daɣen leḥram, ḥram. Tjemɛeɣ ara nekkini. Amzun tura d-as-yiwen ay d-ini nekkini, awi-d tiqerɛatin-nni kulli, ad ɛawdeɣ ad tent-ččareɣ d ccrab, ad s-iniɣ ur tt-id-ttawiɣ ara. Axaṭer nni nekkni amɛawan ɣef acu? Ɣef lxir. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Au contraire, mi yiwen ma yecceḍ di lumuṛ-agi, d lhidaya as-nedɛu, d lxir as-nmudd, daymen deg ubrid, yeɛni lhan, wagi nettmenni daymen d asiram-nneɣ, mais bac ad nettkemmil i medden, ur nelli ara d ccayaṭin. Lɛebd laqal daymen ad yekun ad yettmenni daymen lxir i medden. Mbeɛd medden kul yiwen i melmi i t-id-ihdu Rebbi subḥanu. Ɣef annect-agi ma yella i wakken ad xedmen s-sen, amek i d-nenna, kada, ulac walu fell-as. Yejmeɛ-iten-id irkelli, kkes-iten, aṭas les entreprises i ixeddmen annect-agi, ttejmaɛen-d zzǧaǧ, ttɛawaden-as, ttɛawaden-as, u daɣen di twennaḍt, ad tizdig twennaḍt, axaṭer winna maɛlic, tura ma yella mačči pour les utiliser, awin ad winna linda yeǧuz amr waḍeḥ. Wagi yusa-d aseqsi ma tecfiḍ, daxel n uxxam, nenna-d ad tekkseḍ. U acu ad d-tiniḍ ma yella deg iberdan yijini, winna nekkini ma fiɣ ad kkseɣ. Deg imukan izegzawen, quand même. Aseqsi-nnes nniḍen, nenna-yak, acu tenniḍ, widak yettawin idrimen. Wagi d, yenna-d yefka-yas i yefka-yas, iɛḍel-as i uḍeggal-is idrimen. Uḍeggal-is, mbeɛd yenker, yekker-d fell-as, asmi s-yenna ad ten-id-terreḍ, yekker-d fell-as. Tamezwarut, ilaq, Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yenna-d a widak yumnen, ma yella txedmem akridi gar-awen, ṭṭlaba, ketbemt. Anda nniḍen yenna-d: واستشهدوا شاهدين, ad terreḍ même les témoins, sin, ad tketbeḍ, u ad terreḍ les témoins, et en plus les témoins-agi mačči d weltma-s, d gma-s. Yenna-yak teẓra weltma, walakin va dire, non, ilaq déjà, mačči wagi les témoins, va dire déjà, mačči wagi les témoins, mačči wagi d ccuhud. Xaṭer azekka wala ad imil ar gma-s. Mbeɛd ad yuɣal d ugur, ad yeqqim akken. Afḍal d'abord ad t-yekteb yiwen. Ṛebbi yenna-d ketbemt. U yenna-d ama meqqer ama mecṭuḥ. كبيرا أو صغيرا فاكتبوه. Ur tektib ara. Wagi as-iqqar ulac. Ad yejbed iman-is, akka teqqim lɛalaqa gar-asen. Ma yella d lḥaǧa meqqraḥen, dinna, ma yella d amelyar neɣ d 100 milyun neɣ acu. Ma yella d lḥaǧa n 100 000 neɣ d 500 000 neɣ 600 000, atni semmaḥ i Ṛebbi subḥanahu, as-yini ma yella tebɣa ad ten-id-terreḍ, ma ulac ɣef uzagur-ik neɣ ɣef unyir-ik, amek i qqaren. Akka. Tanemmirt a Ccix Burbiya. Ma tebɣiḍ ad, yella yiwen useqsi nniḍen, neṭṭef-it-id berra usawaḍ. Ini-ak d acu lḥukm n 40 n yum mbeɛd mi ara yemmet umerḥum, ttarran 40 n wussan di ddin, d acu lḥukm n wayagi? Wagi nehḍer-d fell-as a Linda, aṭas iberdan, yak akka, nenna-d belli wigad-agi, ama 3 yyam, ma yemmet amdan, ama 40 yum, nekkni wigagi nwala-ten c'est des traditions. Kecmen di leɛraf, kecmen di tmetti-nneɣ, d leɛwayed llan, anda truḥeḍ llan, llan d leɛwayed, mačči d ssunna, mačči d lferḍ. Yeɛni, ma yella ulac win ad d-yinin ilaq bessif ad t-xedmeɣ, ulac wayeḍ ad d-yinin wagi d lḥaǧa yelhan, yenna-d nnbi xdem-it. Abadan. Axaṭer ma yella yenna-d yiwen Ṛebbi yenna-d ad d-yawi laya. Ma yenna-d yiwen nnbi yenna-d ad d-yawi lḥadit. Ma yella nnbi ula ḥedd fell-as lḥadit, laya ulac fell-as, ad d-nini ma yella lxedma-agi xedmen d ayen yelhan, d ayen yelhan, ad t-nkemmel ad t-nexdem. Ma yella d ayen n dir, ur t-nxeddem ara. Nekkni nwala 3 ayyam xeddmen umi qqaren, yeɛni yiwen, ama d-tiniḍ d ṭṭɛam, d lweɛda, ɣef ṛṛuḥ n win yemmuten. Ad d-awin idrimen-is akkagi, ad xedmen fell-as 3 ayyam, ad ččen medden. Est-ce que lḥaǧa yelhan? Lḥaǧa yelhan. Yella di tmetti, di tmetti yella. Ad d-inin, non, wagi d lbidɛa. Non, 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 d-nenna, nniɣ-ak-d, wagi, ula ad txedmeḍ neɣ txeddmeḍ, non. Wagi d lɛada, d lɛada. Lɛada yellan, ur tḍur ara ad txedmeḍ. U nekkini acu nniya-inu? Ṣṣadaqa. Wagi d nniya-inu nekki, d lweɛda xedmen. Axaṭer ad testeqsiḍ imɣaren i ixeddmen zik, ukul i tmetti, am d-inin d lweɛda i nxeddem. 40 yum xeddmen aẓekka. Wagi c'est relié uzekka, ad t-sqeɛden cwiya azekka. Sqeɛden cwiya wakken ur ttaǧǧan ara akkenni si kul lǧihat. Et c'est une occasion, yeɛni d tagnit, xeddmen tani lweɛda deg wass-nni. Xeddmen lweɛda, win ad d-yasen, ad s-inin, wagi. Nniya telha, lxedma-agi telha. Ur zmir ara ad d-yini yiwen ur telha ara. Ayen ur telha ara. Aya d lmithal, ad d-as Ɛacura, axma lweɛda. Ad d-yini, ulac lḥadit fell-as. Ad d-yas lɛid, ad ruḥeɣ axma lweɛda deg yiwen umekkan. Ur zmir ad as-yiwen ak-yini wagi, axaṭer lweɛda di kul amekkan, di, amek i qqaren, kul lweqt, kul lweqt, bɣiɣ ad d-awiɣ nniya, ad ṣeddqeɣ i medden, ama ɣef twacult, ama ɣef win immuten, ama ɣef win i ḥemmleɣ, ama ɣef iman-iw, iǧuz. Ad yuɣal yiwen si lḥiǧ, yak akka. Ad yefk, ad yexdem lweɛda. Akini, ulac aya deg wannect-agi, ulac lḥadit, ur txeddem ara bidɛa. Ay! Wwiɣ-d ferḥeɣ, uɣaleɣ-d si lḥiǧ, xedmeɣ-d lweɛd. Acu yella deg-s? Tura atan tella la sixième, tella la sixième, yella lbak, yella lBEM, yella, ad xedmeɣ lweɛd. D yiwen akini bidɛa daɣen. Xeddem ara. Xedmeɣ lweɛd ad seččeɣ medden. Lḥaǧa yelhan i xedmeɣ. Ferḥeɣ xedmeɣ lḥaǧa yelhan. Wagi bɣiɣ ad s-xedmeɣ lxir i win yemmuten. 3 ayyam xedmeɣ lweɛda fell-as. Donc timsalin-agi ur keččment ara di lbidɛa neɣ mačči bidɛa, ḥaram, ḥalal. Tigi d timsalin yellan di tmetti, ad nwali kan lfiɛl. Ma yella d lḥaǧa yelhan, yettawi-d lxir, tejmaɛ tawacult, ddeɛwa lxir, ssedɛun i win akken yemmuten, sinon d tagnit nniḍen, ad d-yas ccix, ad d-yas limam, ad ssedɛun s ṛṛeḥma, ad ssedɛun s kada, ad d-yejmeɛ akk wigad-nni, ddeɛwa, medden akk ad dɛun lḥaǧa yelhan, acu yellan deg-s? Tanemmirt a Ccix Burebya. Mazal ad nettaṭṭaf isawalen-nwen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Nesɛa asiwel, Ɛelǧiya. A lxir. Azul, weltma Linda. A lxir. Azul, Ccix Burebya, ǧumɛa mubaraka. Tanemmirt. Donc, bɣiɣ ad poser des questions, akka, d'ordre général, hein. Donc, nehder toujours ɣef ddin-agi, parce que on est en train de mélanger entre ddin, la société, les traditions. C'est-à-dire, on n'arrive pas à séparer entre les choses. Donc, la question que je poser, ayɣer, ad nehder tura ɣef l'école, parce que ddin-agi, l'éducation, tkumaṣ-d si lakul, seg imecṭaḥ. Donc, ayɣer ur nettawi ara ddin-agi amek akken i t-ttawin lejdud-nneɣ? C'est-à-dire, asmi fekkun lejdud-nneɣ dans le bon sens, xas yewwet-iten-id, ihuzz-iten-id waḍu, toujours ttaṭṭafen deg-s. Ayɣer ur nettawi ara ddin-agi comme avant, c'est-à-dire, ça reste à l'école comme éducation islamique, c'est-à-dire, تربية الأولاد في شغل في الدين، akked lmujtamaɛ, amek ara intégrer di ddin, ayen ad t-nettawi autrement, ad iẓẓal neɣ ur yettẓalla ara, ad ixdem neɣ ur ixdem ara, et aussi dans la société, ayɣer ur t-nettawi ara dans le côté d'individualisme. Ɛelǧiya. Ɛelǧiya. Je ne sais pas. Ɛelǧiya. Oui. Ɛelǧiya, efk-d isteqsiyen-inem srid. Deux, ayɣer ur nettawi ara ddin-agi dans le sens d'éducation? C'est-à-dire, txeddem lmadda éducation islamique, point, dagi di l'école. Dans la vie quotidienne, ayɣer ur t-nettawi ara dans le côté d'individualisme? Chacun pour soi et Dieu pour tous. La deuxième question, il y avait un débat, un débat sur l'islamologue franco-arabe. C'est-à-dire, yiwet ixeddmen une recherche, ad d-yefk ṛṛay-is, Cheikh Boulbia. Elle voulait faire la salle de prière, anda nettẓalla, nekkni nxeddem la salle de prière pour femmes, pour hommes. Nettat tebɣa ad d-tawi tin akken la question de l'église, tebɣa ad tt-id-tawi côté droite, c'est les hommes, côté gauche, c'est les femmes. C'est-à-dire, nettẓalla en même temps. Amek i twalaḍ, parce que nekkini, c'est impossible d'arriver à ce stade, parce que taẓallit-nneɣ, nekkni nxeddem les gestes et tout, on bouge et tout, c'est pas comme l'église ttɣimim, semḥ-asen, nekkni, c'est impossible de faire les deux sexes différents dans une même salle. Bɣiɣ ad waliɣ ṛṛay Cheikh Boulbia. Anɛam. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛelǧiya. Ḥdi lehna, ad neṭṭef asiwel nniḍen, ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Allô? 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 Anɛam? Ɛemmi Yeḥya? Axir fell-awen. Axir lɛafya. Abrid n Radio Tizi Uzzu. Tanemmirt. Donc, nekki bɣiɣ ad seqsiɣ gma-tneɣ ccix ɣef wayen yeɛnan les intérêts bancaires-agi akked l'échange, la devise. D acu la différence i yellan gar win ara k-yinin d leḥram ad d-tawiḍ les intérêts, ça veut dire ad teǧǧeḍ 1 million i la banque pendant une année, après ad k-d-fken ɛla mital 100000. Neɣ win ad d-yawin 100 euros, après ad d-yawi 2 imelyan. Acu la différence i yellan deg wannect-a? Est-ce que yeɛni tura tigini, c'est des choses ḥerment neɣ ur ḥriment ara? Tis snat, yiwet di tedwilin-nwen i iɛeddan waḥed 15 n yum-agi, thedrem-d ɣef wayen yeɛnan lxeḍra, lɛulama qqaren-ak d lferḍ, d lferḍ ad tefkeḍ ma ur yewwiḍ ara Remḍan-ik. Alors, ccix-nneɣ yenna-yak win ur yesɛin ara, yezmer ad yefk ayen i s-d-fkan. Nekk, lɛeqliya-inu, ḥeḍreɣ tidwilin akkagi, nnan-ak ilaq ad tṣeddqeḍ, d ayen ad d-tḥelliḍ s ddreɛ-ik, mačči d ayen ad k-d-fken medden. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt-inek a gma, tanemmirt a Yeḥya. Ar ilem 26 12 90 41, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? Tamaziɣt? Linda, azul fell-awen. Merḥba yes-m. Tanemmirt ɣef wayen i txeddmem. Ulac uɣilif. Lǧumuɛa mubaraka. Ad d-fkeɣ kan tlata isteqsiyen a Linda. Anɛam. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i ccix, tikwal lefjer ur ttakiɣ ara. Ma xas ad ẓẓalleɣ akked ṣṣubḥ. Akked ḍḍuḥa-nni daɣen ur ḥṣiɣ ara f acḥal i tḥebbes. Aseqsi wis sin, nekkini ma sleɣ akka i Lqur'an, sleɣ, ma ɣreɣ akka lmeṣḥaf, ttruɣ. Ccɣel, ttruɣ xaṭer ad d-iniɣ d tin i yeḥninen mliḥ, mliḥ, ur ḥemmleɣ ara akk ad ḍurreɣ lɛibad. Xas ur ttruɣ ara lɛebd, ad qqimeɣ ad sseḥsabeɣ iman-iw balak akka, balak akka. Ulamma waliɣ arrac akka helken, neɣ akka ttruɣ, ur ḥṣiɣ ara ḥnineɣ mliḥ, bɣiɣ ad d-yini lɛebd i ixedmen akka. Aseqsi wis tlata, widak akka yeṭṭurun lɛibad s ssiḥr. Safi ccɣel zik-nni qqareɣ-as ur tettegzisti ara, mačči d lḥaǧa yellan, ma yettmeslayen akka medden, mi tura walaɣ d lḥaǧa yellan. Ccɣel ṭṭurun ilmeẓyen, ttcekkilen ixxamen. Ccɣel, bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛuqya akka ttawin akka s ixxamen, ma d lḥaǧa yelhan. D ayaki a Linda, ǧǧiɣ-am lehna, afud igerrzen. Ruḥ di lehna Tamaziɣt, dɣa ad nebdu sin iseqsiyen n Ɛelǧiya. Amek teqqar, ayɣer di leqraya ur nesselmad ara i warrac l'éducation islamique, ur ten-nettawi ara ɣer uḥric nniḍen, ayɣer ur ten-nettawi ara amek xedmen lejdud-nneɣ? Nekkni, yeɛni, ayen i d-nenna, d ayen i d-nenna, i d-nebda awal. Nenna-d belli, yeɛni, taẓallit, yeɛni, yelha yiwen ad tt-ikemmel di leǧwameɛ, deg yexxamen. Théoriquement, ad iẓer amek ttẓallan tagi, maɛlic, di sin, rukuɛ, sujud, kada. Lameɛna, ṣṣeḥ, acu d-nenna, d ayen, yeɛni, d aseqsi i yellan si zik, qqaren-as tterbiya lislamiyya, ar tura tella. Xaṭer ma yella yiwen yettẓalla, yeɛni, yettaker. Acu tagi d taẓallit-agi? Yettẓalla, yesgiddib. Tagi, wagi mu qqaren laxlaq. Ma yella ur d-yewwi ara laxlaq-agi, l'éducation-agi, tagi mačči d taẓallit wagi yeḥwaǧ Rebbi sebḥanu. Tagi ur tt-yeḥwaǧ ara. C'est vrai, l'individuel, gar-ak akked Rebbi sebḥanu, ilaq ad d-tawi iswi-ines. Iswi n tẓallit, atan nniɣ-t-id. Ma yella wagi d asentel n tedwilt a ccix, ilaq tadwilt, axaṭer إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Atan ula d Rebbi yenna-d, Ula illa الأثر, illa di الأثر: من لم تنهه صلاته عن الفحشاء فلا صلاة له. Yeɛni, neṣṣeḥ, je suis d'accord akked-s, ilaq ad nesteɛlem aṭas, aṭas i uqcic amecṭuḥ, surtout deg uɣerbaz amecṭuḥ, le primaire, amezwaru, الأخلاق, ssuluk-agi kulli, ilaq. Wagi أمر واضح. Ula deg uɣerbaz wis sin, alemmas, le moyen, alemmas, ilaq ad s-nkemmel, ad tɛelmen mliḥ, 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 neṣṣeḥ, الأخلاق-agi. والأخلاق ar ɣur-neɣ mačči d yiwen, d imyaten. Ad yesɛu ṛṛeḥma, ad yesɛu kada, ad yesɛu skiddib ara, ad iḥemmel imdanen, ad ixeddem lxir, ma iwala ḥaǧa, yeɛni, yeṭṭuren deg ubrid ikkes, et ainsi de suite. Yeɛni, ad sen-nesteɛlem, نعم, l'éducation-agi, zik qqaren-as éducation civique, نعم, التربية المدنية, tkeččem di التربية المدنية, التربية الأخلاقية, التربية, نعم, d ttrebga ad nṛebbi, l'éducation-agi ilaq ad tili. Nekkni tekkes-d deg uɣerbaz neṣṣeḥ, ama si ddin, ama si tmetti, ama si lejdud, ama tella, amek i d-tenna nettat, afagi, akka i nedɛu daymen ula d nekkni, on est d'accord akked-s, yeɛni. C'est le premier point-agi, lxelṭ-agi, ulac axlaḍ deg-s. Llan kra n lumuṛ, ad ten-yissin uqcic, ma yaweḍ ar uɣerbaz, ربما aneggaru, ad nini lycée, ad yebda ad yissin cwiya lfiqh, ad yissin cwiya lumuṛ-agi irkelli, maɛlic. Ama di tezwara, yelha ad sen-nselmed الأخلاق-agi, السلوك، الآداب, ad yesɛu ladab, ad yesɛu aqader, ad yesɛu cwiya leḥya, ad yesɛu wigi-agi kulli d الأخلاق yelhan ad ten-yesɛu, ama d aqcic, ama d taqcict, je suis tout à fait d'accord, yeɛni, akked-s. Aseqsi-ines wis sin, tenna-yak d yiwet i ixeddmen yiwen unadi ɣef tẓallit, tenna-yak jbid Rebbi ccɣel ad tettqaran akk tẓallit ttẓallan Iṛumyen neɣ les chrétiens, tenna-yak-id nutni bennun leǧwameɛ ɣer tama tayeffust i tlawin. Tenna-yak tebɣa tagi, lukan ad texdem la recherche deg wayagi, tebɣa ad tuɣal nxeddem nekkni akken xeddmen les chrétiens. Tura, d'abord, nekkni ilaq ara yakk ayen yellan di ddyanat nniḍen, mačči ad ibeddel ddin-agi inselmen. Ad yuɣal ad ibeddel. Mais azekka zemreɣ ad d-iniɣ ladan-agi tani ur t-nxeddem ara s la cloche. Fehmeḍ, s nnaqus-nni. Fehmeḍ? Nekkni ladan, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan imasiḥiyen sɛan s wacu, yeɛni, issawalen ar tẓallit, Lyahud, iwdayen sɛan, i nekkni, ya Rasul Allah, bad rran ladan d isem n Ṛebbi subḥanu, ad nsawel, Allahu Akbar, ad nsawel isem n Ṛṛasul, la ilaha illa Allah, ad nsawel Muḥemmed Rasul Allah, ṛuḥ ad tẓalleḍ, ṛuḥ ad trebḥeḍ. Rrbeḥ. Atan akkagi, ur nezmir azekka kini ad nbeddel daɣen, wagi ad nawi, non. Kul ddin yesɛa s wacu yettmeyyiz. Yettmeyyiz, muqar mumeyyizat. Yesxulfen ɣef wayeḍ. Voilà, ixtaṣ, ama iwdayen, ama imasiḥiyen, ama sɛan ayen i ten-icerken irkelli, sɛan, c'est-à-dire deɛɛun a Ṛebbi subḥanu, ad dɛun, fehmeḍ-iyi-d, walakin lkayfiya, ttafaṣil, lumuṛ, wagi kul yiwen ddin-ines, yesɛa lxuṣuṣ-ines, yesɛa lmumeyyizat-ines. Voilà, yesɛa lemxalaf-ines. Donc, nekkni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, limam ad yili d argaz, ad izwir, ad zwiren irgazen, ad grin tilawin. Tenna-d awal, tenna-d nekkni nxeddem les gestes, ila rrukuɛ, ila sujud, ila kada, ma yella mačči d ccɣel lmuḥaḍara, ad teqqimeḍ di leqraya, ma d-nini ad teqqimeḍ akkagi ikursiwen, akkagi ad qqimen medden irkelli ur ttbujin ara. Wagi d ddin, xaṣa'is n ddin. Ur nezmir ara ad nbeddel kra n lumuṛ i ddin. Xaṭer ma yella tbeddleḍ amek i d-nnan imusnawen. Xaṭer yezmer ad k-yini yiwen, acu, anda yella lijtihad? Anda? Yak lijtihad yella. Nezmer kul yiwen ad d-yekker ad yejtahad. Imusnawen nnan-d belli ddin lislami, c'est comme les mathématiques, win yeɣran les mathématiques yeẓra annect-agi, yella win qqar lḥaǧa yettbeddilen, yella lḥaǧa mu qqar thabit, thabit wal mutaɣayyir. Yella ayen yettbeddilen, yella ayen yeqqimen akken. Kwa k-yini yiwen taẓallit-agi xemsa tẓulla deg wass, ad beddlet, sinon ur tbeddlet ara. Wagi mu qqar nekkni thabitu la yataɣayyar, ur yettbeddil ara. Xemsa tẓulla deg wass, alamma nemmut akka, xemsa. Ad k-yini yiwen, i Remḍan nezmer ad t-nbeddel, ad s-nekkes, yiwwas akkagi s-yenna yiwen, aseggas nessenqes cwiya, bezzaf 30 yum. Tenna 20 yum akkagi, surtout ma yili di juillet, août. Si Rebbi yeẓran ccahr, smi ccahr. Yella thabit wal mutaɣayyir. Yenna-k ad yeqqim aggur alamma tekfa ddunit. Aggur, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Donc, bɣa ad d-nini belli Taẓallit ad teqqim akkagi, ulac lijtihad di temsalt-agi. Sin isteqsiyen n Yeḥya, dɣa neɛreḍ kan, xaṭer deg ura aṭas n lweqt, nɣiwel. Yenna-yak acu tenniḍ d wid i ixedmen les banques, i ixedmen les intérêts, yakk daɣen d wid i d-yettbeddilen l'euro s ddinar. Tura yebɣa ad yexdem muqarana. Mačči kif kif, axaṭer wagi ddinar akked ddinar. Ddinar akked ddinar. Tesɛiḍ amelyun, ad tawiḍ amelyun. Afagi, semman-asen imusnawen les intérêts, ad tekkseḍ, ad tefkeḍ. Akka i yella, akka i d-nnan irkelli, même imusnawen-agi akk n Lezzayer akkagi. Ayen ikemlen zzyada, ad tefkeḍ, mačči d ayla-k. Axaṭer ddinar akked ddinar wagi. Ad tekkseḍ, même pas tṣeddaqa. Ad tneḍfeḍ, ad tessizdigeḍ idrimen-ik. Tesɛiḍ amelyun, ad teǧǧeḍ amelyun. Terriḍ amelyun, ad iqqim amelyun. U d'ailleurs, tzemreḍ ad s-tiniḍ ur rennun ara, ur d-nnin ur rennun ara. D'ailleurs, ma tkecmeḍ, kayni acu lkunt ibaḍ akken ini, compte kada, neɣ compte kada. Ma lliɣ ur rennun ara, kayni ur rennun ara. C'est une preuve comme quoi tzemreḍ ur rennun ara. Terriḍ amelyun, ad qqimen amelyun. Donc wagi ddinar akked ddinar. Netta yefka-d ddinar akked l'euro. Dagi imusnawen nnan-d est-ce que nefs lǧins. Axaṭer rriba ilaq ad yili nefs lǧins. Amek i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yenna-as: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والملح بالملح. Alami yefka-d setta leṣnaf. Yenna-ak: مثل بمثل ويدا بيد. Yenna-ak: فإن اختلفت هذه الأصناف، yenna-asen: فبيعوا كيف شئتم. Yenna-as: ma yella mxalafen. Dagi aṭas imusnawen i d-nnan mxalafen. Ddinar akked l'euro mxalafen. Asteqsi nniḍen. Wis sin, lfeṭra. Lfeṭra. Lfeṭra yenna-d belli win ur yesɛan ara. Atan nniɣ-d. Win ur yesɛan ara yezmer ur yettak ara akk lfeṭra, yeǧuz. Yenna-d amek ad tefkeḍ lḥaǧa mačči inek. Axaṭer nnan-d imusnawen, wagi c'est symbolique. C'est 7000, mačči d imelyunen neɣ acu, sinon ur tettakeḍ ara. Ur tezmireḍ ara, xlaṣ. Ṣṣawm-inek meqbul. Tenna-yak daɣen tmaziɣt, sin isteqsiyen, tenna-yak Lqur'an, ma qqareɣ Lqur'an, ttruɣ. Tenna-d d'abord lefjer, ma yella tekkreḍ-d ass-a ad tẓalleḍ, ad tẓalleḍ. Ad tẓalleḍ, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yekker-d yiwwas, yecreq-d yiṭij, iẓẓul lefjer, sani akken yerna ṣṣbeḥ. Donc ad tẓalleḍ. Ḍḍuḥa, ad ternuḍ cwiya, ad tẓalleḍ. Ama Lqur'an, tenna-d, yeɛni, ma tesla Lqur'an merra, merra akkagi, ttruɣ, maɛlic, aṭas ṣṣaḥaba ttrun, walakin lbuka, nekkni, lbuka-nni d-itteffɣen s wul, maɛlic, merra, merra akkagi s aɛriḍ, yiwen ad iɣer, ad d-imekti kada, ula ṣṣaḥaba, iḍru-yasen annect-agi, wagi yezmer ad yili d lxucuɛ, maɛlic, ulac wul fell-as. Aseqsi wis tlata, tenna-yak lemḍerra i d-ittekken s wigi ixeddmen rruqya. Wagi yenna-d Ṛebbi subḥanahu Lqur'an Lkarim, yenna-d wigad-agi, yeɛni, ixeddmen ssḥer, cceɛwada, iḥeckulen, wigad-agi kulli, wigad-agi d ccayaṭin. Akkagi d-yenna: يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان أحد حتى يقولا نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Wigad-agi d abrid n cciṭan, yiwen ad ibɛed si iḥeckulen-agi, ssḥer-agi kulli, ad yuɣal ar ubrid n Ṛebbi subḥanahu, u ad itub. Ncallah, tanemmirt tameqqrant i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, d-iqqim yid-neɣ, tanemmirt i yimsefliden-nneɣ i d-isawlen, wid ɛerḍen ur d-sawlen ara, ncallah ad nefk ttiɛad ddurt i d-iteddun, tanemmirt i Ɛebdu Ɛebbasan i d-illan ar usuffeɣ n tedwilt, ad nefk ttiɛad di lehna, azekka ma yebɣa Ṛebbi.